fa nai lal ro pui ber ro re lawa chan chin fa nai lal zinga ro pui ber chu ro re lawa ani a chandruanga fa panau pangzo ka ni apa chandruanga kwal jin chu lon cheu thlan ron lal chonglu la chuan rem changa la in akut nge in athata a u chun hle po apa phuba la a lon cheu thlan ron khwa alu chila a beina a mi puipung kho min ron nang chingin an that vele ta ani ro re lawa chu alo fa sha ta a u za hlwani nen chau an ni ta a alai chin ral zatlunga thla te khan lal khal an tuma an thu a buai ta a u za hlwani chu vodai an tuma voi khat phei chu a tui choi a chhip chana a hnam an sa cha sak mok ani ro re lawa chu no pang thinlung phusi in khonei ve du na chang a hretu a u te in ti buai lai chuan kholaya vai vuta lungte hian khole ma siama alaya alian ber hi a in turina da thina kalalal dona ni ati thina alai chin te chuan an run hle a ilal shep lawange an ti a an kholem siam chu an tlo chha sak vek thina ni ro re lawa chu no pang mak le dang lam tak mai ani a mumanga nei thina amanga chuan ru kwai hi an lo phun thina aro phun chu lo sang ber thin ani alai chin ten an ti buai awang chuan an una win ra lang khwa a zahaw lal te hne na tanpuya som turin an luta zahaw lal te chuan tanpuya hnekin boya siam an lo tuma an thiang lo sa an khojing sa eya an lo tira an dan chu khir takani an tui voi khat in le an cho voi khat ei po ka boy an ti zel mai ani chu ro re lawa na sha ti na du lawa an bar luya atlan chhuaka kongka a chuan insa ka ei hlek love ti in aka ata chu a phora a pai lut le ani ti chu tia zahaw lalin atan pui du tak si lawa chuan an tlan chuak ta a kholshing havin lo tan puin a u zahlwani nen sai lo lal ro na hne na an shwai thleng ta ani chuti chuan ro re lawa chu lalula pa ro na bula sei lianin alo tlangwal chuan ro na an tlai ron ram kang chu ro re lawan a thel thei chuan bel ro mal siam sak atiam ta a bel ro mal siam sak om zia chu lal ni thei na pek ti na ani ro re lawa chuan a thian te punin ram kang chu thel mit tamaya ti chuan ro na chuan alo tiam to angin ro re lawa chu tlai ron ram le si thuram chu pe in lala siam ta ani hemi atang hian ro re lawa thla te pakhup si thu chu fan ailal chi an lo ni ta zel bok ani ro re lawa chu a u za hlwani nen zong te a an hong le a mana an no pan laya ama ti du da thin tu alai chin ten an ngam lawa alal len ta ani lon cheu thlan ron ral an la hlo om fo awangin akwa te nen lu seilal pukola khwa selesia an kaya veng san nei nan om ta ani ro re lawan zongte atanga thlanga ron tlak pui zinga chi pa samzial chi hau hul ni lo zong malama samzial hau zongin ro re lawa khwa zongte an ni thu an soi fo thina zongte poi chuak kan ni an ti thin ro re lawan nam sang selesi atanga thlang aron tlak pui te chu iron boy klung chen sang chuan thir londo ner cheng ner thul sang ting khin tin nihliap pakhup swakling taurel twalot thaai zakham zarep shanle shingen hauhul sailung hauchum hlonmual chunthang boithang khalthang chonchek renthlei le zongte poi te anni ro re lawa selesia omhnu rei vak lawa chuan pukolan lon cheu thlan ron ral al hlau awang in thlangtlak zai a rial ta a ro re lawa ero chuan chhaklam nor adu a akhopa ngai le pukola khwa
mi tam tak a pem puya an phul hle maya hetiang hian salulam hla an phua kalen rual ten thlang tianga zam lai an rel chhak tianga lom zel inge rali daya pautu zong tlang sai lian pui dang thla zeling ti in lusei havin thlang an tlak chuan ro re lawa chu chhaklam panin dul te tlang a kaya lallulan thlang tlak na rem chang a hrelowa ro re lawa a fin ta a an om du na dul tuya kum khat an om hnuwa ro re lawan bong te bol te tlang kai atuma salulam hla bok in a phua a nam tin kan lungrual zele phosial khalin rum som ral veng thai ila trau tui kwa ma bong bol te tlang kai rel ila di ar kuthon ti in bol te tlang an kai le ta a lallu la po in mun khata om ani ka du ti in ala zui zela kum khwa a u naw angan om theinan thutiam che thei lo isya mang an ti a lung an linga ni le thla an ko ka hetiang hian thutiam an cham dun ta a nang le ke chu kum khwa a u naw anga oma leikan dau le in tran pui ton zela kan chia hlo te po du a in kal ton theya engkonga ma in en san lova kan thutiam bo chia apiang ni le thlai min tlak pui sela he kan lungphun hi kan thlan lung ni ro set an ti a an lung pom chu lei khwara chuan an thlaka an thil ta ani chu ani tun thlenga ro re lova thla fan ai le lallu la thla sai lo u naw anga an om chan chu ni lung an len zan hian ro re lawan mumang ani a heti hian asoya kamanga lallu la nen ruwa kan lo phuna akwai alo thave ve hle maya lallu la ro phun chu mar lama akwaya ke ro phun chu chim lama lo kwai ani atia amanga muang chuan lallu la thla te chu mar lama an lala ro re lawa thla te chu chim lama an lalta ani samtoya nu pui nei chinza lungzar lal ni chewa chuan ro re lawa hne na lu sei ho hne na khothanga yom don ani a ramzau tak ne ya thamwang taka om idu chuan ka fanu hi ifa panu puya nei ro imang an na pianga ka tan pui zelang che chim i dawle ka tan pui ang chenga mar i dawle ka pui bokang che atia ro re lawa chuan afa pa samtoya tan lungzar chinza lal ni chewa fanu tol thei nei sakta a ro re lawa hne na man an han soi chu ka bu phun pai in langa kang chu atia bu phun pai ati chu nakina ralan chana suman la lak tur soina hi ani a khonglung run le khoshi run kha tol thei man ani a anhnung zok khoshi an run kha ni ar ani e anti vailian ma lo sela fan ai le an pu te chiao ral chinza inkop chulu seimi sailo ho tan tor hlel om hle don ani thlan ron rot samtoy le tol thei anin nei fel hnu chuan ni chewa le ro re lawa chu anin beta a ni chewa chuan ro re lawa chu thlan ron rot turin a fuya khothlang inor ma in ipa le I u phuba la phodro thlan ron hi be photlo chuan khothanga khwa isyam thei lawang atia tin ro re lawanu chu lailal fanu ani a athi donin hetiang hian ro re lawan hne na thu ro achia pate tun hnuwa khwale tui nei thei te ilo om fo chuan ipi le pu khopui ram thlo chu tu thlan ron hi ron dau nge yang che ipa le I u phuba hi ron lange nge tur ani ti in ro re lawan lallu la thurwal puya soma lo du lo ma se thlan ron be chu tum reng ani lallu la chuan ro re lawa som na chu alo rem ti puya thlan ron ro tur in thu an ti tluta a pukola lungreng ami an zu ron ve a thlan ron kan rotin anule kan twar don emni alo ti a lallu la le ro re lawa chuan chan po an chang du talawa an ho tau sana pukola ngai a thata lawa a tir le a an thu ni ro se ti in thu a cha le ta ani lallu la le ro re lawa khwa te chuan zuan sata chia maya ro re lawan au pa te zinga
lon cheu tong thiam ber ber atira lon cheu thlan ron hne na hetianga thu soi tur hian a cha ta a chhia kan pe ange kan khojing kan pathian in ni a in hmel po hmukim kan du e michhia po in vokle lapar chu du tok an hmu ang ti in thlan ron ho chu lal ringot po somthum zet an lo tela an poi pui khuang lian ron hrai tel trewa nima sela ro re lawa chuan khuang li ho hne na thlan ron kan u nau te kan kawa enga nge nang ni in lo tel ve u nawa kan du lawa cheu ti in khuang li ho chu a vo chuak ta vek maya thlan ron ho chu zu an zuk ta mur mur maya an rui ta tak zet ti a zo mun tlangwal le bol te tlangwal chuan thlan ron chu thok le khata an bei ta phut maya an that ta chiam maya an lal phun thanga chen an that ni in an soya than chhuma ero chuan ka thu ani lo phun thanga thu vek ani ati tatlat maya chu wang chuan that lovin an mana kolan bun tira ro re lawa sut puyan thlung ta a chu ti chuan ro re lawan lungzar lal ni chewa fui ang chuan thlan ron chu a rot ta a thlan ron rot na khwa hi lalula khwa zo mun le ro re lawa khwa bol te ani a bol te a hian thlan ron mi patling hlir somthum zet an that ani ro re lawa chuan apa chan ruanga le a u chun hleya phuba chu ala ta a than chhuma ti lo midang zong chu an that vek ni in an soi than chhuma chu an mana tanga rei vak lawa thina thatak in an tlan ta ani thlan ron rot thu khuang li havin an sha chuan an lom em maya ro re lawan a vo chhuak kha adu sak wang ani ti an shiatin ro re lawa lung afim nga ye an ti hial ani ro re lawa chuan ati tur ti zawa in sha ta ka wangin bol te tlang atangin lungkei pho akai ta a lon cheu thlan ron po in an bei ngam talawa ro re lawa chu a u nau ten khwan chu don po a lal ber po ala ni theya no pang ti in za lo su ti a lo chan thin tu ren thlei mi ching chu ma chu veng nei na siam zela tun thleng hian fan ai chuan ren thlei chu u nawa an neya an langai na em fo ani ro re lawa lungkei pho akai chuan akhwa atam sia alal ta em ya lon cheu thlan ron lal hawin fan ai an la lian le don kan chel lawang kan do lo lu sei zinga anom si kan pong do mai la lu sei nan tan pui si anga ati lum dan i ngai tuang u an ti a hetiang hian an ngai tua ta a an ram lai lui kam vela loi kol deuh mai silaya ka ngam lo khopa kol lon cheu thlan ron ho chuan an neya chu loi chu ro re lawa hne na ka pe ang che ti ila asilum don nya chu ti chuan ading chuak lo mai ang an ti a ro re lawa chu lon cheu ho chuan ang ko chho ta a an soi to angin zu an zu ka zu an zu in na atang chuan lai lui zola loi kol ta chu alo lang ta ro maya khu ni khu kan loi pek tur che an ti a an rui ta hle mai ti a chuan cho kan fu nang che an ti ta a hrui zen an pe boka silai po a an pasal tha ten an ka ngam to lo chu hrui zen nen ngot rui ber bur chung chuan a zupana lon cheu thlan ron ho chuan ina tang chuan a sik lum nge ringin an lo thlir fur maya chofa hun lai vel ni sat lai tak hian lai lui zol chu a zu thleng tla a ro re lawa chuan loi chu a pan seka a hling ta maya lon cheu ho chuan chutia a hling ta mai chu mak an ti em maya an tongin ro re lo hi khojing le pathian ni abom asi pe athilai lo an ti a lon cheu lal chuan loi kolin asingam si lawa ka chhia hlo te tal khatlan ula thadra u ti ati a faking in an lo zuk changa kan kho the chuan ke mani min kho nan a mang mayang an ti a an lo kho ngam talawa ro re lawa kha an tan a hlo om reng ani ro re lawa chuan loi kol a khal ve le
akal na zona pianga chumpui a zing mup zela ni salavin a hlim chuai chuai zela dam takin lungkei pho chu a thleng ta ani lon cheu ho chuan mak an ti em a ro re lawa chu khojing le pathianin a tran puya ke ni han tha thei rual ani lo lal ro pui ani nge ngan ti ro re lawa chuan sial te chunin puan te a tiala mana chuan kapai min boral sana panei lovin a rangin ka vaya tu na chuan in hlam som hne sei ka sa a ka se chal po adinga min va mu pui ve ro ati a lu sei ho hian sial te an nga an hau sak te lul nen se chun le khwang choi an tum lawa ke man khwang ka choyanga ka ti mu te ang ati a khwang a choi ta a anu pui chu khwang hlanga a chuan tira kholaya mi puin an zona mi tam takin en ma sela zaklavin idu le iban thenla mu angin iban chu phar de rang che lu sei ho hian sialin vul khupa chunin tum heklawa keima ni se chhun pa ngai kan ni e ati a ro re lo hian fa pa pathum aneya au pa ber chu ai thang vunga samtoya ati anti hi ani a anaw kwal soya ani a atlumber khotin dala ani ro re lawa fa pathum te hi tuna mizoram fa nai lal tha tu te hi an lo ni ta ani ro re lawa chu lungkei pho atangin chel hun akai tha a lallu la po khosia om boka lallu la chuan thlan ronin an ron rut le a hlau awangin an ron run le a let le a hlau awangin khothlang lam apana ro re lawan piler thlangin azu thla a chel hun atang hian samtoya ai thang vunga tel lavin an pa fathumin pangzol an zuana pangzol atangin zobo ka an kai le a zobo ka tangin phaileng an kaya phaileng atang hian marlam an pana kolri an zuan le tadaya kolri atangin siang tlang an kaya siang tlang atang chuan chimlama wancheng an kai le ta a wanchenga an omlai yan chau rala an pu te hne na om samtoy te nu pa an hruai thla a wancheng atang hian an pa faza in chongtleng an kaya chongtlenga ro re lo le afate samtoy te nu pa om lai hian chinza lal kam lianan aron beya ro re lawan mat phai chamdur anei kum tak ani a mat phai bapui in alo tung nung ani chongtlenga hian samtoy chu athita ani chongtleng atang hian pilir an kaya he khwa hian ro re lawan pui athita ani sial hok run thu sai lo lalla thi nuwa chuan afatlum ber vutaya chu arte a lo lalta a chhaklam an nor tan ve ta a arte atangin hwal tua a chawa heta a om lai hian a hminga lo thang ta em a zadeng lal tam tak atitloma mar ho a hnot dar boka mom rang tlang panga mar pasal tha om te chu wana pa havin an that nge ani heti hun lai hian wal ngau lal kap le fa pa chu sial ho ka khoper nei tham hialin alo om man to a vutaya chu lo chho to su an lo ti tatlat maya vuta chu azam ta a fan ai lal ro re lawa pilera om chu avaron ta a vuta chuan ro re lawa hne na hei kapa chagnor zel katuma ma se hwal ngau lal kap le fa ten lo chho to su an ti tlat maya min tan pui theyangem avati ta an ro re lawa chuan atu lamma ma tan katum lawa ti in lo chang ta khau maya ma se vuta chu abeidong du chuang lawa ava benon le a ava biak voi ni na chuan kapa chu ti mai tur em ne boltea in omlai thlanron in rodon khan kapa nen thu in thlunga atu lamma ma boya in kailawa in ti a lungte hial po in phuna tuna ke mi phatsa nang mo atita a ro re lawa chuan ka fa pa phatsan che katum azong lave kan tangkai tham om lo me ka ti mai ani ati a chutia anin biak thom chu hwal ngau lal te khan an lo sheta a
kan poi te pakhat ro re lawa wangin mo a thei chin chu an hre mayang van khi kan do pawng zok mayang an ti ta a tranan lata ani chu ro re lawan a hriat let le chuan a thina rim ta hle mai a vut a hne na chuan ka fapa I thu soi kha I ti tak tak em ni a han ti a vut a chuan ti tak tak e a ti a ro re lawa chuan ani nangin a khoper khi tum thei angem a han ti ta zo zoma a vut a chuan theiang chu a ti a ani le thlei nga zan takin I beyang an in le bu in zong hal sak vekila ding chuak thei lovin isiam lo ang atita ani ro re lo chuan a fapa upaber ai thang vungan nupui pa sang hleya lungzar chinza lal a han punta a thlei nga zan chu a lo thleng ta a ro re lo le sang le chuan hwal ngau khopui sial hok chu an beya vutan a khoper a bei ngal boka an lal an tha saka anin le buin zong an hal sak ta vut mai boka ti chuan hwal ngau chu triau ra lama an tlan che chauta ani hetiang hian sai lo lal lu la ne na an thu thlun kha a fapa chhana po fan ai lal ro re lo wa chuan ala bo zui zel ani piler atang chuan lung chhuana a kai le a lung chhuana chuan ro re lo wa chu athita ani